Nilha thu so ngai ho zo se na bon chaw win nilha pha August ni sim som ni le thum gan sim ni Friday ni khuin zong nilha thu so ngai ki du hiti thu so ngai taw hiti August ni sim som ni le ni zani Thursday ni khu chun High Court of Manipur Imphal Mark Haokip Bail do ne dinga Lower Court Special Judge NIA Imphal West Court in achi sa Mars ni sim som ni le gate sang ni le som ni le thum ni khwa bail and PO bail order and so da ucho High Court in kahlha taw vi Mark Haokip hi achi sa many sim som thum sang ni le som ni le ni khwa UAP ek noya na madu hitai Mark Haokip chunga ngo na abul khum hola chun Mark Haokip hi India government do nei na chonin gam tum khat Government of the People's Democratic Republic of Kuki-Land sim do na dingin aloi ho to ki thu win government do nei na chon ve tia ngo na an bul khum hi prosecution sanction order panglova November ni sim som ni lenga sang ni le som ni le ni khwa charge sheet file and bolji win special judge NIA court in achi sa March ni sim som ni le get sang ni le som ni le thum ni khwa bela tha do hin dinga phalna na PO hi special court NIA Imphal West in bail order asu do zo nungo Mark Haokip zela ko na akhilha do ding kon cha akhilha do masang chun Manipur government in bail order kahlha ni ding le bail order sim phat hin ding in petition ni file an boluvi ahila chuchi Manipur government ho petition te ni chu court in an kahlha pi tawvi special judge NIA in chuchi state government ho petition te ni akahlha zonungin state government in Manipur High Court a petition khat file an bol kiduvi Manipur High Court in chuchi NIA special court in bail order and PO cho akahlha uhitan Mark Haokip Bail pot na ding alam piumlo hitai Zani August ni sim som ni leni ni khochun village volunteer stand zone in kipa thu phun khat an so do win achi sa August ni sim som ni lekhat ni khoa village volunteer stand zone adinga home secretary pu seigin damlebit a hongkilha do na chungin kipa thu na phung vi pu seigin bai te thla do hin adinga alam kaya na pang ku kin piting no pal hole ting no pal district sunga CSO ho zo se chule ho bung ho tawna pan la ho zo se le ama kil ha do na dinga pan la ho zo si chunga village volunteer stand zoning ki pa thu na phung do win chule tu chung thil su hi apat na le a chaina hi mai hen lang tu nung tu ban le ki ngai lut na mu chi ilung thim chewa ikitu ta adi win zong namni pi zo si hinga tep na zong na bolu ve chule tu apat malam hin kho a nam khat chi khat le thisan khat hi naw kol cha zinga so pi khat le khat pan la khom zo taw hi te tin nami pite hinga tawna ane yuvi pu seigin bai te khela hla do dinga kinop tu na ane yo NSCNI mini Kuki National Army Burma ho KNB ho khuda umdana ki sei chu KNB hon ama ho khuda umlo hi dan thu ho phong do win People's Defense Force PDF kiti Burma gam sunga Myanmar military junta sipai ho to ki do jing hon mutit ke ma ko na chuchi NSCNI mini chu an mad do over People's Defense Force PDF phone chuchi NSCNI mini chu National Unity Government NUG ho khuda na pe do hitadanin zong ki seye Kuki-Zo MLA hon and Biren Singh audio recording chungchanga thupon abol nawa Marle Zomi nomenclature and pansa lo naw chunga Mar MLA ngursang lursana tele Zomi MLA LM khaute chule Zomi MLA wungjagin walte hon press statement achom chi an so da win Kuki-Zo pomlou dan thu ho ki che te na phong do vi Mar MLA ngursang lursana te na seina keiman ka constituency mi ho dei dan bang ta kal ka sun jing ding a hin Mar nomenclature panalova ipi kiloi khom na hijing zong le katoso loading hitin ki che te na phong do tai chule MLA wungjagin walte na seina Kuki-Zo ti akimin won hi ka pompo win ka constituency mi ho dei na bang ta in Zomi Kuki Mar tailo ka pompo vetin a phong do e chukile MLA LM khaute na seina hei hoi nam piu kimin wona dinga aphapen le mizo si hop thading chu Kuki-Zo mi marbo a hin hichi nomenclature hi MLA hon statement an ki so do masa ho achun an ki mangjing a hin Zomi panalova press statement ho a thu so ki bol ho ka pompoitin a phong do e Kuki-Zo MLA hon and Biren Singh audio recording chungchanga press statement so do na wachun nomenclature min chu Kuki-Zo tia anamanu hin chuti hi je chun Kuki-Zo pomlo MLA thum ho
สูงจังบังอาหงเอวจะฮิตาววีพัดมาสลายสเตทเมนต์โซโดจินฮาวจนKuki-Zo mi Hmar MLA tia an bol ji o hi Government of India Ministry of Home Affairs in Kuki-Zo nam sipai suspension of operation SOO group hoto suspension of operation SOO ground rules sungchang thu hole thudang dang in New Delhi IB headquarter muna kheu khom na nei win chule mai leite chena phaisam tokinaya suspension of operation SOO cadre ho na SOO designated camp ho chundo na ding thu ho zong na sei khom win chuchi camp ho chu government in thinglanga chundo ding go thimu hidanin zong ki sei mai lei hon chuchi suspension of operation SOO camp ho chu chundo hina dinga nge na bol jingo hi je chun Manipur Chief Minister N Biren Singh Panalova Union Home Minister in achi sa junisim somle sagini kho a security meeting ananei na wachun chuchi SOO designated camp ho chundo na ding thu ho zong na sei kho movie Manipur Chief Minister N Biren Singh in achi sa February nisim somni le ko sangni le somni le li ni kho suspension of operation SOO agreement tripartite talks kahlha ina ding in nge anan bolin chule Manipur state government chuchi SOO agreement akon chun withdraw an ki bolwin suspension of operation agreement extend bol na dinga ki hona nei ding kin gun ho azong chu state government in palai na sol tapo vi suspension of operation cadre ho hi agoma sangni le zani to bang hi win designated camp somlali hi vi mehlei gal ki pat masang ni khat masang chun suspension of operation SOO group ho UPF le keno hon Union Home Ministry to political settlement khat boldo na dingin kilol na anani win Territorial Council khat sim do na dingin anakinop tu win ai la gale tu la hum pharin Territorial Council zo hitalovin kukite atum bi a ikiwai pu na ding win Union Territory with legislature zo demand hin boltaw vi suspension of operation SOO group hole Government of India palai AK Misra chu August nisim som le ko apat August nisim som ni lekhat chan chun ni thum sung ki hona anani o hi chuchi meeting a chun suspension of operation SOO agreement extension bolading chungchang thu ho zong na sei kho movie suspension of operation KNO group no ya KNFMC le KRA chule UPF group no ya ZRA Zomi Revolutionary Army in suspension of operation SOO ground rules support service yang ngona anom na chungchang thu ho zong an sei kho movin chuchi ngona ki bol ho chu sei hla na masanga group thum ho chu suspend wang hilo dio SOO ground rules no ya dio ahiala SOO liso awang KNFMC KRA le ZRA ho pangloading ti a government akona proposal hidanin zong ki sei Kuki National Organization le UPF United People's Front no ya designated camp sagi chi hi government in designated camp ni chi su beiding lado ding ti a proposal api ucho keno le UPF in camp ni zo hilovin su beiding lado ding a hi ta hila hi zong le keno ho kem khat le UPF ho kem khat bo su be hi hentin adei dan ho na pelu do vi suki le keno no ya kem li le UPF no ya kem thum ho chun do hin ading thu ho in zong ki ho na anani vi suspension of operation SOO agreement hi achi sa February ni sim som ni le ko ni khwa ni ki chai hitan mehlei hon SOO agreement ka tha hin adinga hata pressure apezi uzong hite ding hin tu chanin central government in SOO agreement extend zong abol povin cancel zong abol povin achi ngaya chi jing danin omi suspension of operation SOO interlocutor AK Misra in suspension of operation SOO camp chun do na dinga sumle pai appointment ho zo si zong central government in direct a hin pi ding le SOO li saum lo ho zong February sang ni le som ni le li chan stipend pi ding agodo hidanin zong ki sei achi sa July ni sim som ni lenga sang ni le som ni le li ni kho chun pu Paulin lal Haokip bin Union External Affairs Minister S Jaisankar lekha na thodin meilei gal zawa ki padin Kuki ho phaisunga regional passport office imphal galu thei ta povin Indian passport application pe luding le renewal bol na dingin Kuki hon ha sanalin ta katu tawvi chuti hi je chun regional passport office khat lamka churchanpura nei hon do pi uvintin nge na zong na bole gale tu lai ta mi pi hon ha sanalin ta tu na ho het pi a
azo chana pan la jing MLA pu Paulin al Haokip hi Kuki-te adinga mi man tam ta akhat hi thuso e chanin ke chai tai thuso ngai ho zo se na bon chawin mangpha